Anya laki din! Kasla kaano lang, idi undas idi na panatawan na niya, pare punsaw. Undas man gaya, maninto no may alawas. Wen nga ron, pare. Mayat manan ano kaskasanaw. Maawatak sante kaya't asawin ti isem mo paray. Katamumlatan mabsug tanto manan iti agduduma amakmakan. Pod na dahit ako ng paray. Anya laki din aya. Makapangan ka di aya mo dagiti kararwa. Ngay sutiyat atangan da. Iso nga ron nga data, tapno kananta dagiti yatang da. Una niya, husto ka, pare punsaw. Renato, anak ka, umay mo man bagkatan dagiti binalsig, tayag mo ije balay. Nay, agluto kayon sakit iti naimas nanang. Katun anak ka, agluto ak itikan kanen amayatang inton fiesta dagiti minatay. Ay na, nagimasangay na ina. Anya laki din na ya. Ay na, mabsugak manin inton umayng aldaw. Nay, napaulimag kamutan anak ka. Wanaw, di mo kayat nga umay bagkatan dagiti isungrod ka. Ha? Ay, anya laki din na yan inanang. Awan imbaga kakasta. Ala, intay nga rudan ni Jebalayaw. Alangarudon mapantan. Angel, anak, masapa ka nga agring inton bigatwan. Wala nang, nga maapay ka di. Adda ka di papananta nanang. Awan, anak ko. Ngam at aramidan ta. Agluto ta iti mayatang. Gaputa fiesta dagiti minatay inton bigat. Kasta ka di nanang. Ay, ungayam ngagpaiso. Undasan inton bigat. Wun, kadawyanan kada tayo ti mangyatang no kakastoy nga aldaw. Sige nga rod nanang. Mapanak nga rodan maturog. Tapno makasapa ak abumangon inton bigat. Tulungan ka nga agluto, nanang. Ape ka sa ti panagkitkitam kanyak pakay. Wano, mailiw kan iti kinatair kaw. Anya sasawom mailiwak? Agseryoso ka man atong. Napatag ti kayat ko nga ibagakan ka ita. Kit seryoso ak magpakay. Nya laki din aya. Kit ibagamlat tangamin ti kayat mo nga ibaga. Kayat kalang apalagipan lakay. Ngamin, undas manen inton bigat. Kit amok matin nga undas intun bigat. Saan na masapol nga ipalagip mau Sana kasta ti kayat ko asawan. Kayat ko laeng nga ipalagipken ka. Adi mo manen igaraw tinagalas nga aramid mo. Anya aya nga aramid ko ti bagbagam bakay. Kit no nagsingpetak tubay. Awan mo dinandanog ko. Sana mo makilablaban. Sana maggulgulaw. Di mo manen ipakat ti kinapilosopom kanyak atong. Anya nga minayati kayat mo nga ibaga bakay. Idiretso mo minin Kayat ko lang nga ibaga asaan kayo manen ang mapanagala kadagiti atang iti kampusan to. Kasta ti kayat ko asawan. Kababain ti kasta nga aramid yo. Kasla di kay mangmangan. Nya laki din ni bakit ko aya. Apay makapangan nga rod dagiti kararwa. Tinasaysayat no nakamilangan ka ni pari punsaw. Ti mapanmangan ka dagiti. Anya? Ay, anya laki din aya ti kasta panagrasrason mo atong. Inton kwan, nabalsan kan iti kasta nga aramidom. Ano lahamin, dahi nga ibagbagam bakay. Mayat to pa'y tikastay. Mabsog kami kan ni pari punsaw. Makamu ka nga rodan. Bagay mo launay tanagan mo nga atong. Atong agtatakaw iti atang. Anya? Ay, anya laki din aya ni bakay. Ay, adda kayo mo anak kasapsapa, nanang. Anya tigagarayaw. Napatag tigagarakan ka, anak kao. Kat nasayaat, naabutan ka pa'y dito'y balayaw. Anya ka di ita, nanang. Kaya't mo kaday tikan kanan. Ay, kilaunay, nanang. Hunay ngay. Apay, adda na luto yun, aya? Awan pa'y gaputan na sa papay mutlaan. Ngam kayat kulaang nga ipalagipkan ka. Asaan kan mapanagala kadagiti atang ije simenteryaw. Ha? Ay, kuha nanang. Sayang mo kami nagitag kakaima sa makmakan ngayat atang da. Nagiti lang magkutong. Ipais, kas kadangilaw tagnom-nomar. Di na saysayat lang ay nada kami timangan. Ay na anak ko, tradisyon na ita.
Respetuam met at ipamati dagiti daduma at tao. Saan kumaaday talatan mang pilpiluso po ter aramidem. Amangan numabalsan ka. Tradisyon nga. Nyalaki din. Agpada kayo laki ni Sandra nga asawa. Apay kumangay ang mabalsanak. Kitultulungak mo ilaang dagiti kararwa amang ibaws. Kadagi jay iyat atang da para kanakwada. Tadi na mga rumakan. Oh, Makamu ka man laangan no di mo kayat tidungag. Atong nga agaatang. anya. Ayan ka din ni tatang nanang. Apay adyak matin nakita itay nakaringa. Nasapa rin mo anak ko. Jak amaw, no sa dino tinapanan na. Alaki ding, tulungan na kon nga agluto. Tapno masapa ta malpas. Kalpasan na, mangyatang tanton. Saan tayo ka din ang mapanigi kampusan to, nanang? Kat mapantayo Mangyatang tayo matlaang ijay. Sige nga rod, nanang. Aglututan. Ngam, alisto ko maamalpas. No adda ni tatang. Iso ko man timang puspus iti maaramat anyog. Malabay amon. Sigurado nga adan ijay kampusan to ita. Anya? Di yung ibaga ang mapanmanan. Makamon iti biyag na. Binagbagak mo tan. Ngamawan mo't dengdenggan na. Amangan no makaranada iti narugit. Kat agsakit pa iti tiyanda. Ay, bayamaw na nakaw. Santo la siguro agnakam ti amam. Numapasamak day taken kwa na. Anya lakit din ayan ni tatang. Adda ka di ti asawa manakaw. Agpatulong ako maamang bagkat ka dagiti balon may. Ama panijay kampusan to intun madamdama. Awan dito'y balay ti asawak tatang. Nagsapa arimwar. Anya. Kitnap na panan na ngay. Awan mo trabaho da ita. Gaputa haliday. Diyak amo Pasensya kayon. Talaga saan ko nga amo no sa dino tinapanan ti asawak. Sige nga raw da nakaw. Inaklangan kitain ni manong mo asandar. Isulangan ti pagpatulungat. Wen tatang. Nilangan manong ti pagpatulungan niyo tasig sigurado. Nagadun ti tao dito kampusan taw. Kaore alas 11 sila iti bigat pare ponsaw. Wen nga rod, pare atong. Kan makitkitam ka di dayjay. Anya na jay. Jay dakkel alansbak iti dayjay a pansyon. Ayaw na niya. Ay saus. Siguradong ay yatang na dayta inton maramdama paray. Siputan ta no makasibat ta kita agbambantay. Kalpasan na amo monti aramidan pare. Arigla daw paray. Ino. Sapay mabisina kong gyan. Jak na migatay. Tamo nga do ti makan di taw. Anya. Mapantayo ka din iji sementeryo, nanang. Wen Angel, bitbito mo dagita dadto mga awiton ta iji kampusan to. Wen, nanang. Ngam, iyatang ka di aming dagitoy. Saan Kanan tayo dagiti daduma. Mala, bitbito mo dagita tamapantan. Saan ka di asumurot ni tatang? Ay na anak ko, di mon sa pulon ni tatang mo, tama nga no imunan ijay. Ang mga nakaado pa yun nga taitan. Mapantakid din. Wen, nanang. Intangarudan. Nakapanawin na kita agbambantay iti dayapan dyan pare punsaw. Kampay day. Sumublak tamot ama pa nagbantay. Uray ta saan pa'y anarunot amin na kita intugkal ta kandila. Umay kang ngarudan pare. Umasidagtan iti day ta pansyon. Ay kuy una paray. Aday ta. At tatan di tawi. Wow. Ay na. Nagimas gayam na kiti taraon nga inyatang da dito ito. At dalitsaon. Pansay. Iga daw. Kundado mapay. Kumplito ito. Una yung ngay. Katanya pa lang nga rod teraramidan tangay. Agpasimplitan aamangan. Kalpasan na, mangsapul tamanin iti sabali apapananta. Sige nga raw. Lingdan na. Tasyak ti umuna. Kalpasan na. Lingdan kan tomay. Tamangang kamay. Tayo na naggaras yun. Kitaong datatangkan Uncle Ponsog. Itay dapay apo manag na. Ngam di damat umay dito'y ayan tayo kada lolo. Bayam latta ti amam anak ko.
Hingkakat ayaban da lulo, kan lulam, tamangan tayon. Kat datatangay. Saan tayo kadi idang ayaban? Padasem nga ayaban no kayat nati umay. Ngam no saan, bay amon. Abalayan, Mileng! Abalayan, Mileng! Umay ka ditoy. Ada ipakitaking ka. Anya ayaday takit kita dita abalayan. Ni atong nga anak mo, kantigayam na apada na pilosopaw. Ay, inggaraw daman gaya man. Inggaraw datay. Inggaraw da, ti kinalaing na ngagtakaw iti atang. Anya lakit din ni atong nga anak ko aya abalayan. Ay, mangibabain. Inggaraw, namin ano na binagbagak. Hangam di nakmadengdenggain. At dapay kit mangibagbagan abagbagay na tinagan na nga atong. Atong, ana isam iti atang. Anya, kayat na nga ruti kasta nga ipanpanagandakan ko, ana. Ay, bayam abalayan. Padasag tuman akasarita inton madamdama. Amangan numaisagmak iti kasta nga aramiden na. Nga rod tadi namut amaw, no nalinis pa lang, nagiti makan nakadiso ka nagiti pansyaw. Anya lakit din ni atong nga anak ko. Ay na, nabsugat ka talaga. Apay nga ita kalangan nagawid atong. Rabiin, itay pa nakaawid kami. Engam sika, kasangsangput mo lang. Ay na, naggaras yo. Na, sakot tig-ab ka tig-ab. Nyalaki din, ayan ni bakit? Nagpaspasyar kami ipay nga rog ka ni pare Ponso, sakpa nagawid kami. Fiesta nga rog dagiti natay, di nakipiesta kamay. Unay mo ni bakit na ya. Wen pinasyar yu dagiti panchon, anangalaan yung kadagiti atang. Ha? Nyalaki din ni bakit? Di mo pigsahan tag sa nakababay no da makangag Ay, amomot gayam ti agbain atong. Ngam di momot kayat nga isardeng day tangar aramidem. Inton kuhan nabalsan kan. Kan may sa, amom ayan no nadalos dagi jay amakan. Di ka kadiagdanag bakit? Sakti makamaw Makamu ka nga rod. Ngam nadarigat mo, gapo iti kinatangkan ti ulom. Di nak nga rod reriyan Nyalaki din na ya. Weng ka day. Sige, maturo ka na nabsugak. Iso asaan ako na mga rabay. Anya! Pangasiyo, ilukat yung tiri daw. Ay na, anya laki dinaya ti kastoy. Apay ka day, Sandra, balasan kaw. Rabrabe, nga may ka dito'y balay. Kasla madandanagan ka pay. Talaga madanagan ang tatang. Intaray ko nga ni atong iti ospital. Gaputa kas taon na iti sakit ti tiyan na itay. Anya, taapay ka raw. Nakaipaon nagkano iti narugit adanom. Kantaraon. Ay na, kasano nga rod itan? Sa payawan ko artami. Ay, dayto yan, ti kanayon ko nga ibagakin kwa na. Nakaalalakit nga roday, nitirigat na. Wan nga rod tatang. Pangasiyo ka di at tulungan da kami. Nairanapay ngamin nga awan apulos kwartami ita. Mala, di ka madanagan. Adamit kwartak dita. Bareng umanay nga usaran ni atong iya ospital. Sige. Sumrag ka di ti balay atong. Ay, yaman na bakit. Ay na, agkakapsutak pa ilang. Ay na, jakto kaya tinti kasjay. At dapay dagiti nabatbati nga atang ijay kampusan taw, atong. Kayat mo, takuyugan ka amapan ijay. Amangan nga men, nukurang tinakan mo nga atang, iso asim makit ti tiyan mo. Ninanang may mangrabak pa ilang. Nangagyamit ko na ti doktor.
anarugit adanaw, wenno makan, tirasaw no apa asim makiti tiyanggaw. Sa ita, ibagayo pa ilang, amapantayo di kampusan tao. Kahit di kamot ngamin maanawa iday amapan mangan kadagiti nayatang ijay. Anya nga ita, naisagmak kalakot nga raud. Nalabit anak kaungot dagiti kararwa nga inagawan niyaw iti makan. Anya, ay saan doon nanang? Jakton kayat timapan iti kampusan to amangan kadagiti atang. Anya lagi din aya. Ay, suray kararwa. Jakton ululitan bay. Bagi yung tulatan dagiti atang. Ala, papagayam! Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, nga intay pinauluan. Undas! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.